Kal khat khit kal khat hong gualzawhpih biak Topa in minthanna ngah ta hen. Pasian in thupha hong pia in ah, i thungetnate Topa in hong guaksuaksak lo a, kal khat sung i nuntaknate hong ci hong kem i biak Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni in ah Pasian in ama kammal hong piak hih Lai Siangtho nipi hi a, den ciangin ah hih Lai Siangtho nipi ahih mah bangin i khiat sumpite Kawlngam bup, ahi zong leitung bup Bible Society ah kipuak ding ahih manin ah, a tam theithei khen hi la, Lai Siangtho a nei nai lo ahi zong, a thei nai lo ahi zongin ah, mun tuamtuamte ah a kihawmkhiat zawhna tuni a i sumpi kaihkhopna tungtawn in ah i ngah sung panin ah a kihawmkhia hi cih a thakin ah hong pulak nuam ing. Topa in a piakhia zo dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hai le tuni in ah Topa khat vei pahtawi khawm ing hi hang maw. Hih lama tan nih hih lamah, Sia Hau Mung tutna le Sia Sangpi tutna gual tengin Shalom ci dingin ah, hih lama a tu teng le hih Sia Mang Pu le Sia Nu Nem Bawi tutna hih lai-a tengin ah Amen ci-in ah kimai et phei dingin, amau zong hih lam hong hek phei dingin Shalom ci dingin, a lai-a ten pen ngai hithiat ding, kua a ngeih zaw ci. Hih lama ten Amen ci ziahziah ding, tua thum vei ta. Khai le nguai, hih lama ten hehpih takin hong ding zeizai sia, Topa pahtawi khawm dih ni nguai. Hong ding zeizai un la. Khat, nih, thum. Khut beng ziahziah mipite, tu kik ni, lungdam ei. Tun hih a lai-a teng, hih a Sia Kap Mung i tutna gual-a teng hong ding un la, na vekpi un ah Halleluiah sagih vei ci dingin. Hih in ah hih a tute in ah Amen, Amen hong ci ziahziah ding. Halleluiah. Khai nguai, hong ding dih vo. Tha la ding. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Diang ding. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah, tu kik ni. Halleluiah. I pahtawi Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni in ah i pahtawi Topa hi a, khat veivei haivai sia hih ngeingai i cih teng pen Topa lungkimna hi. Amen. Topa a lungkim nak leh i biakpiakna, i phatna, i pahtawina, i thungetna hong nuam hi. Topa minthanna i ngiat ta hen. Hai le nguai, tuni in ah hih ZBCM Tulsa pawlpi ah ka khatvei kikhopna hi a ci teng hehpih takin hong ding sin vua, khutbetna tawh muak nuam ung. Ei, om nai lo maw? Lungdam ei, den ciang ki-ap ding i hih manin ah tua teng tawh hong ding lo hi in ci-in ah. Tuni in ah hih lai-ah a diakin ah ZBCM Tulsa pawlpi online pan hong kikhawm khempeuh, mun tuam ngam tuam panin ah online panin ah hong kikhawm khempeuh khutbetna tawh a muak khawm in, khutte sang lapin ah khutbetna tawh kong muak uh hi ci ziahziah ni. Khat, nih, thum. Kong muak uh hi. Lungdam ei, Topa in thupha hong pia ta hen. Online panin ah nong kikhop man un naktakpi in ah lungdam hi cih a thakin ah hong pulak nuam ung. Topa in na omna ciat uh ah thupha hong pia ta hen. Hai le, tuni in ah Topa in thupha hong pia in ah pawlpi ZBCM Tulsa ah note tawh ma pangkhawm nuam ung a ci inn thum om in ah, tua teng a min in ah kong sam ding a, tua hun sung teng mah in ah sia teng a mai-ah hong kah nadingin ah Jesu min tawh a cial hi hang. A masa in ah Thang Mun Khup, hih a mai lamah hehpih takin pulpit tungah nong kah nadingun hong zawn ung. Pa Mun Khup hi in ah, UN min ah David Awn Tuang. Tua ciangin ah Thang Zuan Don, Nu Don maw. Tua ciangin ah Nang Sian Lal, Thang Deih Lian, Gin Don Kim, amau innkuan hi. Khutbetna na piaksak ziahziah vo leng uai. A nihna ah Khup Sian Sang, Khup Sang, Niang Ngaih Thawn, Nu Thawn, Pau Khan Sang, Tung Sian Hoih, Hon Lian, amaute innkuan zong Jesu min tawh pulpit tungah hong kah nadingin ah Jesu min tawh a sam hi hang. Tua ciangin ah Hau Sian Cin tuni-in ah AO ah na sem maw amah. Hi-in ah Hau Sian Cin hi-in ah UN Min ah Pa Tunpi hi. Min zong lamdang ei maw. In Pa Tunpi. Niang Sian Huai, Nu Huai, a om leh hong pai hen la. Tuate ama min pen Niang Sian Huai hi-in ah, UN Min ah Dimpi hi se leuleu maw. Tua ciangin ah Thang Sian Muan, Pau Sian Sang, amaute innkuan, innkuanpihpa a om theih loh hangin ah, amah nasepna kuan ahih manin ah amau zi le ta teng om thei ahih manin ah khutbetna tawh muaksak ziahziah vo nguai. I thungetnate Topa'n hong dawng in ah, Sawltak a lian 4 sungah nisimin gupngah mi kibehlap in ah, pawlpi mi kibehlap hi a cih mah bangin eite sungah Topa'n i pawlpi mi hong behlap in Topa'n i theih ngei loh ahi zongin, i theihte ahi zongin ah hong puak ahih manin i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Khai le amau teng hi ei, kong liah zek hiam uh. Amau teng hi-in ah Topa'n thupha hong piaksak ZBCM Tulsa pawlpi ah ut ngiat ung. Ci-in ah amau teng in ah khensat takin ah hong ki-ap uh ahih manin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A dangte i pulak ma-in ah tuni-in ah amaute in ah pawlpi vaihawm kikhopnate ka hanciam ding hi. Sawm ah khat le sumpi mantakin ka pia ding hi. Siate ka panpih den ding hi ci-in ah lungkim takin pawlpi ah lai form hong ap mah bangin ah pawlpi mi khempeuh in ah amaute i sanna in ah i khut taklam lam in ah amen ci-in ah sangkhawm ni. Amen. Ei, hong kisang khin hi ta hi. Tuni-in ah note pen innteek hi ta. Halleluiah. Note pen zin a muak ing, mite in hong hopih, ko pen, ka pawlpi uh pen mi hopih tua zahpi a belkhol lo hi ung. Ahi ta zongin ah Topa'n no khensatna thupha hong pia ding a, kong hopih theih loh hangin tuni-in ah note innteek hi ta uh teh cih, Topa min tawh hong pulak ing. Zin le leng a om a, vai kitangsam a om leh innteek panmun a la dingte hi uh teh cih hong pulak nuam ing. Tua tak khit tak ciangin ah kal khat sungah ni nih ni-in ah innkuan thungetna hanciam ding cih i pawlpi i thungetna lungdam kohna hi a, ni thum ni pen numeite, nupite hong makaih in ah i biakinn ah 7 le a lang mah in kipan in ah nupi kikhopna biakpiakna om hi. Ni li ni pen khatvei ciangin ah hih Youth Center ah kinei in ah, khatvei ciangin ah inn ah kikawn pai in ah, tua lai-ah khangno lasinna nai 6 in ah kipan hi hang cih pulak nuam ing. Ni nga ni pen tu laitakin ah home cell veng 10 in ah kikhen in ah, home cell veng 10 i kikhenna ah 7 le a lang mah in ah home cell ciat ah kikhopna om hi. Tua khit tak ciangin ah Sani ni pen nai 10 in ah pawlpi thungetna om in, tua nai 10 thungetna i man khit tak ciangin ah khangnote pawlkhat zong khawlsuak uh a, nai 5 in ah kituah kik in ah lasinna, lataihna le khangno hun, praise and worship sin hun ci-in ah nai 5 pan kizom in, nai 7 in ah khangno hun kipan lian in ah i kihel zawh zan ah tha pia ciat ni cih pulak nuam ing. Nipi ni pen Sunday School 12 lian in ah, uham ahi zongin ah, khangno junior ahi zong, senior ahi zongin ah, naupangte a vekpi in ah 12 in Sunday School khan kilaksak in ah, hih Sunday School ah a dang khan dang kilaksak nawn lo ahih manin naupangte nong tutpih den ding uh nu le pa tavuan hi cih hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah hih i kikhop pen nitak nai 1 in ah kipanin nitak nai 1 a cin khit tak ciangin ah naupangte a diakin ah Topa kammal le lamna tawh ahi zongin, phatna tawh ahi zongin ah a diakin ah kum 12 nuaisiah ciang bang gym ahih kei leh a lemkhan ah siamahte in hong cin hong kepsak hi cih Topa min tawh hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah hih i biakinn sung pen mikangte in ah nek le dawn ahi zong inn sungah lutpih lo ding cih hi a, tu ciangciang bel hong lutpih zong om in ahi hang hong lutpih lo tamzaw hi. Tua ahih manin ah hong lutpih lote tungah kilungdam mahmah hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Tua hi in ah i biakinn hih lai om in ah tuate naudap ahi zongin ah van tuamtuam khen nop laih nop a om ciangin ah hih lai panin ah paikhia lehang i lutcilna lam hua lamah naupang kepna le van tuamtuam laihna om in ah tua lai-ah plastic tawh kitun in tuate TV zong i om sungin ah et dingin ah live in ah kikhah hi. Tua ciangin ah i gym ah zong live mah in ah kikhah hi cih i pawlpi vai teng hi in ah. Tua ciangin ah ko siate bel Sia Hau Mung khut lam hen o. Sia Hau Mung hi in. Tua ciangin ah numei lam, tu laitakin ah pastor in ah numei tavuan lam hong laksak hi phot ei. Tua ciangin ah Sia Sangpi. Sia Sangpi. Tua Tu laitakin a khangno ah, tua ciangin ah Sia Mangpu, Sia Mangpu tu laitakin ah Sunday School i lesson teng khempeuh hong vansak in ah, kei pen Sia Thang Boih hi in ah, kei pen assistant pastor in ah tu laitakin ah om hi ing. I siapa pen hong dam thei lo, i zakzaksa ahih manin ah Sia Kam Mang hi cih a thakin ah hong pulak nuam ing. Khai le tua teng hong gengen leng sau ding ahih manin ah tua teng no na ciamteh un la. Tuni in ah den ciangin ah na ciah khit uh tak ciangin hih lai-ah na veng home cell makaite un hong dawn ding a, Khupsangte pen Thang Kham le Sia Pau Tawng maw? Pa Thang Kham, Pa Kham Pu le Sia Pau Tawng in hong dawn ding. Tua ciangin ah Munkhupte no i omna pen koi lai zaw? Aw, tua hi leh Siamah Man Lekte maw leh. Tua leh amau nih pen Siamah Man Lekte, Sia Joshua Lian Pu tawh amau dawnsak hen la maw, den ciangin ah tua lai-ah amau a home cell makai ding uh hi cih, tua thakin ah den ciangin ah hih lai-ah amau nohset dingin a min hong pulak ding uh hi cih maw. Hi na hong ngai ing bel hong ci lo ding. Min za kha leh cihna maw. Hai le lungdam ei, Topa hoihna hangin ah tuni in ah lungdam ung. No tengin ah i pawlpi, ZBCM Tulsa pawlpi nong teel man un ah i biak Topa minthanna hi ngiat ta hen. Na semkhawm ding hang a, hih pawlpi in bang hong pia thei ding cih lo in ah, Pasian adingin hih pawlpi tawh bangci mapang thei ding ka hi hiam cih tu laitak i pawlpi kalsuanpih hi cih a thakin ah pulak nuam hang. Khai le nguai, mipite in ah na khut uh, mipite in ah hih hong lut thak pawlpi mite khut hong zan phei un la, i vekpi in thungetsak in. Siate in ah zong khut hong zan in thu ngen khawm in, a tawpna ah Sia Sangpi in ah thunget khakna hong neihsak dingin ah Jesu min tawh a cial hi hang. Mipite in ah khut hong zan un la, i vekpi in ah khut zan in thu ngen khawm ni. Topa lungdam ung. Nangman tuni-in ZBCM Tulsa pawlpi nong nusia kei a, nong kalsuanpih, nong hehpihna a thakin musak zel na hih manin na tungah lungdam kong ko hi. Tuni-in ah na mainuai a ding na tate a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Amau lunggulhna mah bangin ah Topa pawlpi sungah nangma na sem ding, nangma nasem na tate tawh khut kilem in ah nangma gam a ding mapang ding Topa na tate nuntakna khensatnate a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Nasem silbawlte a thakin thupha hong piaksak in. Inn ngak nute mahmah zong thupha hong piaksak inla, tate pattahna ah innkuan sung Topa sep le bawl ding zekna gelnate thupha pilna siamna hong piaksak ta in. Naupangte pilna siamna cimna hong guatsak in. Nangma hong lungdamsak nu le pa kipahna tanote hong hisak ta in. Tuni-in hih ci bangin ah Topa nangma nuai-ah na tate ka san uh takteh nangma hoihna, nangma ompihna le nangma thupina hi zaw ta hen. Jesu min suangin thungen ki-ap ung Topa aw. Amen. Hai le home cell makai teng pai vo, na min uh na kipulak un la. Na kilen ziahziah dih vo le. Halleluiah. Amen. Home cell makaite nong dawn ziahziah ding hi. Khupsang no, hih lamah na pai vo, hih lamah, hih lamah. Na kidawn ziahziah vo. Home cell i makai dingte hi pah hi ei maw. Lungdam hang ei, Topan thupha pia ta hen. Khai le nguai, Topan i thungetna teng dawng, Topa hoihna muh i man naktakpi in ah lungdam in. Tua in ah naupangte, siamahte in a mai-ah a ding lo teng kawkkhia ziahziah un lang pai unla, ken thungetna nei in ah, khahkhiatna nei in, tua khit tak ciangin ah i hunte a ban in ah a paito hi ni la, naupangte hehpih takin ah a mai-ah hong pai vo, thungetna nei ni maw. Hih naupang teng pen limtaka thu a kihilh hi a, amau zong thu mang thei mahmah in ah, zong kisawksawk se lo. Tua ciangin ah om hithiat lel, a ngei uate zong nawngkaisak se lo, buaisak se lo in ah thupi thei peuhmah in ah, amau pen a pil vive, a siam vive ding ahi ban vuah thu mang thei mahmah hi cih pulak nuam hang. Amau teng pen gym sungah lasakna ahi zongin ah, Topa kammal tawh ahi zongin ah, kimawlna ahi zongin ah, a tuamtuam siamahte in hih biakpiakna sungah om thei lo liangin ah hong makaihsak ahih manin ah naktakpi in ah i lungdam hi. Kei nong ding uh dia. Lawmte a khuan a zi a laman khawng na om ve, tu hithiat ve. Hai le lungdam hang ei, ken thungetna hong nei ning maw. Topa Pasian, tuni in hih na mainuai hong ding na tanote, na tanu, na tapate, Jesu nangma khut sungah kong ap uh hi. Siamahte in makaih in, Topa a siamna zah uh sit lo na makaihna ah, hih tanote in nangma kammal, nangma itna, nangma kepna ngah ngiat ta uh hen. Sun tawntung biakpiakna ka neih sung cin hong kepsak inla, nu le pa in khamuanna ngah henla, a hilh ahi siamahte in zong thupha ngah in suahtakna ngah ngiat ta uh hen. Hun le vaite sungah nangman hong makaihsak inla, a neu pen pan a lian pen dongin nuamsa in suakta in, nangma sungah zungthuk a khakna uh nong hihsak ing leh, nong cin nong kepsak ing a, siamahte tawh nangma ompihna ngah nang un thupha nong piaksak ing deih in, Jesu nangma min tawh lungdam takin ka khahkhia uh hi, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Khut beng ziahziah lai ni ei le, khut beng ziahziah lai ni ei. Tuni in ah Topa na thakin thupha hong pia ngiat in ah, kal khat sung tawntung i seh i bawlnate ahi zongin ah, i hawhsuk i hawhtohnate bangmah buaina om het lo in ah, tuni in ah ama biakbuk zuan kikin ama min phatin i om theihna Pasian hang ahi hi. Pasian in min phatna ngah tawntung ta hen. Nakpi takin lungdam hi hang. Tu in ah i hunte ban a paito pah ding hi a, nupi makaite tung panin ah Topa min phatna le Siamah Niang Sante khan panin ah, mataw, Sunday School naupangte Pasian min phatna a nihna kizomin ngai ding hi hang. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Junior class, junior te hong pai vo leh. Mate a lian 24, a neu 35. Lei le van a maimang zongin ka thugente maimang ngei lo ding hi. Lai Siangtho bu 66 kha a, Lai Siangtho Lui sung 39 pha hi. Lai Siangtho Thak sung 27 pha hi. Tuate in a bangtak kong gen ding hi. Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna, Joshua, Thukhente, Ruth, Samuel masa, Samuel nihna, Kumpite masa, Kumpite nihna, Kamtan Thu masa, Kamtan Thu nihna, Ezra, Nehemia, Esther, Job, Late, Paunak, Thuhilhna, Solomon La, Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Hosea, Job, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malaki, Mate, Marku, Luka, Johan, Sawltakte Tangthu, Rom, Korin masa, Korin nihna, Galati, Efesa, Philippi, Kolose, Thessalon masa, Thessalon nihna, Timote masa, Timote nihna, Titus, Filemon, Hebrew, James, Peter masa, Peter nihna, Johan masa, Johan nihna, Johan thumna, Judah Mangmuhna. Happy Bible Sunday! Na siai, na siai mah tawh siam thei lua, Lai Siangtho thulu teng mah tawh la hong kiphuak khian na siam mahmah hi. Inah amau teng bek hi lo inah ei zong mah tawh mimal khat kim ciat inah, i lot ngah ding thupi mah tawh i Lai Siangtho i sim ciang inah hun tampi tak phatuam ding hi mah tawh. Tua hi inah naupangte bek hi lo inah nunglam inah ka gen theih zel mah bang inah hih i lot ngah manin bel vantung gam kitung pah dih lo mah tawh. Ahi hang thei leng ei a ding inah nakpi tak inah manpha hi cih pulak beh nuam ing. Inah tuni pen Lai Siangtho nipi ahi dungzui inah tuni a sumpi, citpiak sumpite pen Kawlgam ah mah tawh Bible Society ah kikhak ding hi cih zong pulak phapha nuam hi hang. Tua ahih manin ah a tam theithei mi kim in a hanciam ding hang a, tua tungtawn in ah mun tuamtuam ah Lai Siangtho nei zo nai lote in ah na ngah thei ding, na nei thei ding ahih manin ah mimal kim in hanciam ding cih pulak phapha nuam hang in ah, tu-in ah neihsa tawh biakpiak nai ding hi. Amen. Sumpi dong dingte a mai-ah pai in ah, Upa Kam Pau in sumpi a nang neihsak ding a, tua sung in ah pawl sungah zaksak ding a om bangbang zaksakna tawh zomsuak ding hi hang. Ka le sumpi apna nei ni. Kote ngit Topa, nangmah hehpihna kong phat uh hi. Tunin kote nuntaknate thupha hong pia in, nangmah phat thei ding, nangmah bia thei ding le nangmah tungah ka lungdamnate uh pulak thei dingin hih munah kote kaikhawm in nangmah hoihna nong muhsak lai man nangmah tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Pa Pasian, tunin ka lungsim ngaihsutna uh ah ka van gikpi uh tawh ahi zongin Topa, ka nuam mahmahna, ka lungdamnate uh tawh ahi zongin Topa, nangmah mai kong pai khit uh banah tunin Topa, nang ading kong khenkhiat uh sum le paite, sawma khatte ahi zong Topa, o khutphamte ahi zong, o Topa, mission sumte ahi zong, building sum a kipan, o nangmah ading kong khenkhiat uh sum le paite tunin kong tawi laitakun nangmah adingin hong zatsak inla, a siangtho a namtui in zatsak ta in, a limcin sansak inla, ngahna sangin piakna thupha om zaw hi cih mah bangin lungkim tak hong piakhia mite tungah amaute in lungdamna, kipakna om dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni-in, o Topa, Bible Sunday, Bible ni in ah, o Lai Siangtho adingin zong khenkhia mimal kim tungah lamdang nangmah hoihna teng musak ta in. Lai Siangtho Pasian kammal hi a, nangmah kammal adingin a piakhia mimal kim in hih piakkhiatna hangin amau nuntakna sungah nangmah nasepna hi lam phawk henla, o nangmah ngamzai nading, nangmah minthan nadinga sem ahi lam phawkin, Pa Pasian, piakhia mimal kim tungah a lamdang nangmah hoihna, lungnopna, lungdamna hong piangsak ta in. Tunin nangmah mai-ah kong luikhiat uh sum le paite khempeuh nangmah minthanna nong zatsak ding lunggulhin Jesu min tawh nangmah khut sungah kong ap uh, Pa Pasian aw. Amen. Khai le, lungdam hang ei le, tuni-in ah Topa'n thupha hong pia in, nipi siangthote cidam sin nuam takin hong zangsak bek tham loin, ama tungah i lungdamnate hong pungsakin, a mite hong behlapin thupha hong zangsak tua Topa tungah nakpi tak i lungdamna i ko a, ama tungah i lungdam mahmah hi cih pulak masa nuam hang ei. In ah zaksak luat ding om kei, nung nipi khuavak ni-in ah biakinn kiak menna kinei in ah, Topa'n thupha hong pia in ah nuam takin kizom in ah, tua biakinn kiak mennate i pahtawina in khutbetna pia dih ni. Tua ciangin ah tu laitakin ei pawlpi sung panin ah Khaitawng, DC a White House ah thungen in va pai maw. In ah, bang hang gen sese hiam cih leh, ei pawlpi min a ding a pai ahih loh hang, i pawl sung panin ah na khat peuhpeuh Pasian minthanna dinga a sem a bawl om ciangin ah i pawlpi kinuam mahmah hi. Tua ahih manin a omna munah Topa'n thupha hong piaksak henla, ama hoihna mu in, ama hangin minamte, US gam le Zomite hangin thupha a pianna hong suaksak ta hen. Tua ciangin ah Sia Hau Mung zong mu veng aw, mai kha ni nga ni ciangin ah Sia Sangpi tawh, Kawlgam a Sangpi tawh, Portland, Oregon mate. Tua lai-ah worship Sia Hau Mun va nei ding a, Kawlgam ah Sia Sangpi in ah tentan va pia ding uh hi. Tua ahih manin ah ei bel ei teng i ki-om ciangah a lamdang lua kingaihsun lo uh a, ahi zong Topa'n a munmun ah i hih theih zahzah in i mai pannate hong zang toto ding a, ama gamzaina, ama minthanna ding zatsak ding hi. I thungetna ah Sia Hau Mungte zong phawk ni cih zong kizasak hang. Tua leh Topa'n hong zatsak ta hen. Khai le, tuni zingsangin Topa'n thupha hong pia in ah i pawlpi sungah inn thum bang kibehlap in ah nakpi in lungdam hang. Tua ahih manin ah tua teng dawnsak Sia Thang Bawi ahi zong, Sia Mang ahi zongin ah a gim a tawlnate Topa'n thupha hong pia ding a, ama hoihna thak tawh i pawlpi hong tuamin, pawlpi hong behlap ahih manin tua Topa tungah lungdamna i puak hi. Tua mah bangin mun tuam gam tuam ah omte, hih pawlpi lunggulhin, hih pawlpi tawh khut kilen in na semkhawm nuam i om a leh, a mun a gam zui lo in ah hong kipui in ah, hong kipui in hong kila ding hi cih pen pawlpi in ah mission ah ka neih ngiat uh ahih manin ah, lungnuam mawh het lo in ah hong pai un. Ko guak in na sem zo lo hi ung. I Pasian na i sep ding tampi om hi, mission na i sep ding tampi om hi. Ko guak in sem zo lo ka hih manin ah hih mun ah hong pai un, semkhawm bawlkhawm ding a, Pasian minthangsak ding hi hang. Hih mun panin kipawlkhawm in sem lehang, Pasian adingin na lian tampi sem zo in Pasian minthangsak zo ding ahih manin ah hong lunggulh. Mun khat ah zong haksatna nei, no kia a om, state gamla pipi ah kikholhpih ding zong om lo na om uh a leh, hih pawlpi in hong lunggulh leng zasak un. Koi mun, koi mun pan ci lo in ah hong kipui in, Topa min phatkhawm in Pasian na hih mun pan semkhawm ding hi hang cih zong i kizaksaksa omte mah bangin kizasak nuam lai hang. Lungdam hi. Tuni-in hong pai mimal kim Topa in thupha hong pia inla, ama hoihna tawh hong tuamin, tuni-in i pai lam sangin i ciah lam ciangin Topa thu sungah nuamsa zaw, ama hong itna thak tel zaw in ah lungtai maitai takin inn lam ciah dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah eite kiangah hun zang ding pa zong, siapa zong Topa in thupha hong piaksak henla, ama kam le muk zangin Topa in ama hoihna a lamdang eite sungah hong pulak ta hen. Lungdam ei. Ken zong numei lam pan kong zaksak dingin ah tawmno khat hong zaksak ning. A nih veina mate ei numeite in ah i lawmbawm i kaihkhop pen nung kha sungin ah kikaikhawm khin hi napi in, ahi hangin ah i zindo mate i CYP te tuamtuam hangin ko numei makaite zong na kimukhawm zo lo man lo ka hih manun ah tu-in ah nunga i don ahi mate ei pawlpi mimal kim a om nute khempeuh in ah i kaihkhop ahi i lawmbawm sumte pen 2294 le pia 25 kingah hi cih i Topa minthanna hi ta hen. Numeite in ah bangmah i sepkhiat zawh loh hang mate, Topa in ah i ngahnate mate, Topa in ah hong kiamsak het lo in ah 2000 val ta kingah in ah Topa in hong lawhcingsak ngiat hi cih tu-in ah a khia mimal kim tungah Topa in thupha hong pia henla, mailam ah i don lai dingte ah zong Topa in tampi tak a khia zo dingin ah i muhnate hong zaisak semsem ta hen. Tua tungtawn mah in ah ko ka kikupsa uh ahi, i pawlpi sungah mate sangkahte ci mai ni, a min pulak leng zong mate a pulak tawh kibang den in ahi zongin ah i siapa, siapa Aw Khai hi ta leh mate, hiah i Pa Lal Pu hi ta leh, Tung Tung hi ta leh, tua ciangin ah Piang Bawi hi ta leh maw, a cihtak loh hangin ah ci-in ah amau sangkah teng ahi, kha khat in ah 100 ta i piak pen kum la ngai pen nung a beisa in i don in ah kizo khin ta in ah tu-in ah zong tua cian lai ahi kum la ngai mate tua pen amau teng tua i kaihkhop kik tawh kizo khin ahih manin ah Topa in ah numeite nasepnate mate thupi lo i cih hangin ah Topa in ah sangkah teng khempeuh zong zawhpih in ah tua khit ciangin ah, Sunday school hih gymkhana om hih naupangte mate Nipini simin ah a cihtak loh hangin ah ci-in ah a muam khum lei nading uh ci-in ah numei min tawh lawmbawm khat vei i kaihkhop khit tak ciangin ah 200 ta pia ding i cih tuate zong Topa in ah a nih veina mate hong zawhpih ahih manin ah tuate khempeuh ei numeite sepkhiat hi cih mate ei nupi khempeuh in ah i khiat ahi lawmbawmte tawh kipiakhia hi cih tua i numeite nasepna tua a nih vei lawmbawm kaihkhopnate Topa in hong zawhpih ahih manin, hong khia mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen cih ken hong pulak hing, ka lungdam. September kha ni 2 ni in ah Saturday maw le, ni 2, khangno hun bawl ni tawh kituak in ah Anthem Praise pen tua ni kibawl ding mate. In ah tua pen tukum pen a lamdang takin ah kibawl ding in ah, pawlpi mi nu le pa kuamah tek zong pai ciat un la, i biakinn ah hih ding tamzaw mate, i biakinn ci mai ni a mun. In ah khangno hun te pen nu le pate zong hong ngai ung. Tua ciangin ah tua ni in ah a lamdang in ah Pasian min phatna kinei ding. Ahih manin ah a nidangte nong pai nai kei, nong pai nai lo uh hang tua ni hong pai un ci mate. Hih lai panin ah hong sam khawl ung. Vacation a kisam ten zong na ten khawl un maw. Na sepna company a ten kul ten zong na ten khawl un a, tua lo, inn, Lawmnu lawmpate tungah ten kul a om le zong na ten khol un maw? Tua ni hun ngah sawm kei tun, nitak nai 7 le lang inah kipan ding inah eite sung pana hong piangkhia ngiat la, la thakte tawh Pasian min phatna nei khawm ziazia ding hi hang cih September ni 2 ni na ciamteh vo maw? In tua lo, ni nga ni kong khangnote fund sum zon voksa zuak pen a ngah lo khawng na om phial uh zong a ngahte hang inah lungdam ung. Inah a ngah nai lo zong om, a ngah kha lo zong om ding inah um mawng, bang hang hiam cih leh ko zong pai kim man lo thei. Pawlpi in zong kibelap inah home cell list sungah ahi zong a pa nai lo zong om thei ding ahih manin ah, ahi zong inah note zong kimangngilh hi tuan lo a, mailamte vaikhan peuhpeuh omte kiphawk veve ding hi cih mate. Tua tawh kiphawk lo hang no pen kimangngilh hi zenzen lo cih hi hen la, September kha sung mah inah khangno lawmbawm zong kikaikhawm ding ahih manin ah, lawmbawm inn khat ah khangnote in bung khat ah kong koih uh a, tua deihna ahih leh inn kim ah pen khangno om lo, om lo mate. Khangno om lo, om nai lo khawng bel om ding, om lo, om lo ahih manin ah tua khangno inn kim ah kong koih uh a, tua lawmbawmte tawh khangnote inah Pasian nasepna tangzai takin ah, Kawlgam ah a diakin ah mission nih ahi zongin tute hih ei sung mahmah ah kitangsam, mundang bek ah a sem hi lo inah ei sung mahmah kitangsam tuamtuamte ah zong na kisem hi cih tua lawmbawm ah zong nu le pate in zong tate na lawmbawm uh ci inah na etsak un la, amau nasem silbawl nai lo zong om kha ding ahih manin ah, tam teithei om leh Pasian na tangzai takin kisem ding ahih manin ah tua zong nu le pate zong theihpih un la, September kha sungin ah kikaikhawm ding hi cih tua zong zasak ung ei. Lungdam.